Kiamat berdiri alai mulailah Guru mati tobat dan tidak ditarik mulai Elolah tobat di zaman begini Dan jangan menyasar kemudian alio bagi Lada
ilaha illallah Allah ya Allah Allah ya Allah ilallah Allah ya Allah la ibarat nyunatan tusu nyu la ibarat la banatan tulu
bananan mamakai ka dena lewat de sahabat dena lero lalla de saudara dari pengajian sakian ionan kami baca dena sakian bila daun dari lai kami nande bado sebagai iolan sambungan curito tangkutu samu caku dena yo yang laba sambung dari lai kami nambado nangko iola de nyolong pangtan tunan akan basisip apulo apalagi orekan kami dena lai ala samonya tu dena yo sudah lama layang kala dena yo satulah puatanyo dena lai sapuala nyo tanyo tantang itu puala nyo kito dena tola de tanyo ka dena sabantala de nyo cangko dena yo masala tubu dena lai namanya tanyo tanyo dena yo ambil lagi luare menjadi tanyo dena yo kulina jangan capek siapa banan de manjago tulang nak jangan patah siapa iyo de manjago dagang iyo jangan runtuh siapa banan manjago uriknya jangan de putus siapa banala de manjago de nanti tentang lai tu bana iyo de tolak lai lanta cinta de nayo kinilah kabajawab nanti moko de basamu danga de karabana iyo aisana la saudara ada nama kajian de nyo kami sama tu bayangan la de nyo sajo de nale yang bila de nelo dan buruk uang kabala kang sajo anan manja tola de kulit de nale danga pulo sama sahabat de nale kala namonyo anan bernamo de kiramane akan wajatu anamanya la di dagyang nangadangala de kampulo nambar namola de katibin enan majaguna la di tulang nambar namola de nyo akad anan majaguna la di ore dai mukarabin de namonya de nalai itulah masih penjawaban dari sebuah tanyo ada nayo laba bayar kontan yo kalau hutang nala di moko gadai nala de bata pui laba pulang ai kadan punyo akhirnya yo bagi tulang mano bana ka elo nyo ada namba do bola de jo ari wala sama kene pagi ju ada nayo Bantala de nyola gi malinte manci dari dasarugo karangonan nyola de kanda kalai kabai si de nyojo denan lai kola samuda pe pari umur panjang la handa anyo dena yo kila bagi tulah di mano karanca anyo iya iya dari kami berdua Jomina India Iko namanya pasangannya hati di dalamnya dado delai kami berdua kan memberi pulau tetapi ode kami balai caronyo juga dapat iyo dulang juga liang kapalo jago supaya oleh karapa
supaya nak nyala osin cek matu supaya sagalo iyo nanado dia do disiko disiko Suraya punyo karajo kami badu la pandai pulo la pandai nyobana sarupo di inyo tapi deka agar diriku engkau lupakan agar diriku engkau lupakan karena diriku kini sudah punya itu harapan tiada lagi itu harapan tiada lagi andaikan saja ku masih sendiri pastilah ku mau kau jadikan suami andaikan saja ku masih sendiri pastilah ku mau kau jadikan suami kau jadikan suami tapi salahnya semua itu sudah bagi dirimu dari kami lande baru dirantala namu akaba jelo jelo denan lelo la nandi punta bisa kadarlah de paguno dan nampo diambil alena pane sajo atau diambil di sebagai hikmah jo kalau ilahi adu dan ayo kini jadi manobana ka elonyo di manobana la hibur biadul sana nalai adu di sambil debakana akan dibari juo alai apa kadayo sila murambala apa kadayo sila murambala sayo dapat marau kala dalam kara saya dapat marau dalam kara sana bapati salari buana sana bapati salari buana andai ambil kapan ni maharo ujo laparangina kambila bapan ni maharo ujo laparangina sabala sila bayang serai hari lalarun di tengah malam hari lalarun di tengah malam adokato kamilan kurang sasua salah kete usah sana malah jadi
dada. Sadane pangapan padila kokini. Sada pangapan padila kokini. Andai ambil kabania panamo sila dia pegai. Ambil kabania panamo sila dia pegai. Sada pangakan dipangakan nanti kokini. Sadane pangapan padila kokini. Andai kolai mulia kasana malamita aka. Kolai mulia malamita aka. Saba sila bayang sera. Hari lalaru idil tengah malam. Hari lalaru idil tengah malam. Eko ado kami nan kurang rasa suai. Asal kete usah desana malah jadi danda. Salah kete usah desana malah jadi danda. Ade padang dene dadang alanga. Adil hari Jumat dosana mankola nyorami. Dil hari Jumat dene mankola nyorami. Nangkola basayo kami sarupo Allah. Salah dia hari dosana kami kamari. Salah dia hari dosana kami kamari. Banyak orang awak carilah tanggil. Karena tanggil yang ada ulu mahal haragojo. Karena ada tanggil yang ada ulu mahal haragojo. Leko anak tengka dapat nami tu deliang. Ati bola diana letak pandai letuli baco. Di bola diana letak kotak letak palonyo. San selabat indah balapia tetap kurang dosana. Oh ilai satu aja pipatal dosana. Kalau sekali ayah kadang rambanya. Nah sekali tapi pindah. Kalau sekali ayah kadang dosana. Oh nah sekali tapi pindah. Kanalla manata sedang sangai. Aduh bayi aduh nasala de kalungai. Aduh cancang menjadi ukian namanya oi. Aduh rasa mambau baca. Aduh cancang menjadi ukian namanya oi. Aduh rasa mambau baca. San selamat dan di ragam tuya. San selamat dan di ragam tuya. Jadi rasanya dari kami lana badu. Ladilai panen adalah datang ke pujuangan lata rasul. Ladilai dari kami lana sakian lana nyosaju. La sakian lana nyobana iyo sekarang nyonangku. Iyo laisima lekambana. Iyo dinakir la cuito. Eman mosagalo. Penonton basamu. Kadang joget la tujo mudo. Walau ni mama orang sumano. Talapi nyobana kasih dana banyak. Sekarang kami minta ulang kesalahan kami. Bantah dewa banyak. Kau salah cantik dan kau salah galak. Kau salah duduk, kau salah tagak. Rila Jumaat nak kami pinta kepada saudara sirkan kami. Maklumnya kita balai negari. Anta tahu le anta tahu ji. Kau masuk kita di lain hari. Di
atau di Sumani wallahi sawalun to biar ditalawi walau di si junjung dek baburu babi hendaklah kita sapomanya poi ko lupo kami sapo dekanti ko kanti nan lupo kami manya poi kami ba laika kadai nasi sakurang-kurangnya lakaharung kopi nalapi ranca orang unjuk bendi nalapi ranca naik pesawat merpati nalapi abdal bawa naik haji nalapi ranca tukang selawat dicarikan dini maklumnya kami lade marando diri obianan jando kok tak adonan gadi walaupun jando asa banyak piti sasudah itu ditangkap polisi layam masyarakat di sikona di doa laikanyo di doa laikana banana dekat Tuhan lade yang asuh lai bau lai na panjang rasa kina murah pulo lade ibadah lade kan ada batali tali lade anaknya hidup adalah mana teramal mati yo na suci yo nangko ado lade pegawai lade itu golongan nyo lade ko ado baladang ado lade lape kuala donyo lade ko ado lade kadan roda pe bilih banyak pulo lade ko ado sumangko sagadang lade kapalo lade ko ado baladang jago buah sagadang lade kipuso lade ko ado naramarando mana pe jodoh sasudai ko mano na tuo balik modo lai handanya na